amogela nyewa ya bana ba babedi ba qoswang ka polao e sehloho ya monna wa dikgakeng seterekeng seo diketsahalong tsa mongwaha wa 2019 kgweding March. Re tla boela re mathela ka mane ka Thaba bosiu ho na le mokgosi batho ba ba tshwile e ka go hotse kwa setempe mo mamedi setempe sa morene e re hlehle re qala mokgosi mmono go utlwa gona go thobetsa gala jwang mokgosi mmono mo tsekwang setempe le gona ke sa mang jwale ka ga ba bitse ditse masole jwale ba tshwile masole re ke go utlwa gona go etsala jwang mona he mamedi ya monna mashopo ha ke mona le gane ke bile ho ke lona ese monna boledi o etsala go ka tsona mo tsana go ngwana ka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudi ya ka e be o gwetse ka engeketeng le mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona fela se mo ya se sebeletsa mo akofisa merero ya naga ntlafatsa ro matlafatsa puso entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boebedi ditebekeng tsotlhe tsa lesoko metse le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27 o kae wa 0000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba mphe motho ba bale botla Africa FM ga o le tsena he re tswale mona ke utlwa gona o twetsa la bua nga mo hallo wa ngutwa ya ujanga le bitsa la ke hlaga mpaleng o bua phutsa la tsonya ma Africa ke bua le mang singo de ganiti ke ga di tsofana o tlhalo tsa ganiti ndaka o etsa la bua mo le nteng mo ileng teng ke wana fela go ise di fihla ya le o fihla ka le sama so go fihla mo le nteng ke ha gana ha kapa ke heno la be ke heno yanga le ra di go le di fihla eno tsa ba itlhalosa la le di tse pa ka di tshirika e go ga ke ukina ga batho ba o hlasetse heno tsa ba itlhalosa bane andara ke go fihla le tse ha re he jwale dikoloi tse fihlang ke dikoloi tsa mangwa di tseba tsa mogena the go khabane the o tsibile bang gore ke tsona ke ya di pisa no ka bona ga ka lotsa go dinda go khabane the o fihlile motho eno ya ipitsang kgwala le the yana o reng una mpotsa ona ntse go kae ka nne ka tsone ya ntse go ba sa teng setempe sa bukuna wa ntlo heno ke moreneng ke ha se mo reneng empa nda deke ena nda le bitseng ba so o ntatwa hao ke morena ke morena o kupule ena ke ena se ntse ditshebedi tsa mona mo bona ntlo pola teng lamba morena ya mo fileng ke morena ma yo setempe se o ka go tloeleng sa hae morena wa bona ke malakanti yo morena jo jwale mogana bua o ntse a le sio se ile ntatwa hao le tso yanga jwale o fihla batho ba batla stempe yanga jwale ha ba fihla ba itlhalosa ele o ye ya buile o itlhalositse le mang ke ina o fihlela di ba di ba re ha ba itlhalosa ba nne di fela ba go mo di mo kanaone tere ya ba nne ke ba go ba ga ba batla stempe ke nna ka nnete ha kena tokelo gore nka kgona ka stempe sa motho sa monga sona le tsio motho a budise ba sona ya ba nne ba tsamaya ke dile ba tsamaile ba nne ba tla re tsio ngwana tsena ba se ba ka ba se ba ba ngata ile ba ga le masole a Lesotho nka ga ya Lesotho le ba bona ba pere uniform ya Lesotho ke sa apara sa sesole sa Lesotho ba hlometse a hlometse masole ha ntse nka
ba reng a fihla masole ha fihla buile le komiti ya morena ke nna ne ke le thokwana hobane bonnete ke ntse ke le motho a ipuletseng kgwebo e nyenyane yabanene ho thwe nna ke emelela morao taba tsena di ke di komiting ya morena na pela o mo na le setho sa komiti ya morena a ke kannete ke bana ba kete ho khalana ba ibodi mo konana ha o na le mo fele re ka buisana go botsana o na le mo ka bua mo Afrika a ke ke ba kanyana le mo beneng hona jwale o gile ba khalana ba ne ba ntse ba ibua jwale le fana ka se tempe ka poetsa tswa kannete ha ga fana la sona ba dintsa tuna le sio jwale ba itse mafane ka taelo ya hore nakong eo ho thweng ke tlo nka founu e ne le nako e ke bonang se ba khalana hobane mme nna le ka ntho ya beta jwale go masole a teng mo batluang setempe a na le teng empa gona tjena ba tsamaya ke ha ke tsebe na ba tsamaile ka tse mo pakeng tsa bona le komiti ai ntatwa ha o ntse teng a mo o teng empa ha ke tsebe hona jwale kapa o ile masimong ai e re tle re tlo go kana le wena kapa o tlo sia dinomoro tsa hae mo re tle re tlo go kana le yena le komiti eno re ke go tlo utlwa le ofisi eno ya Thaba Bosiu go utlwana go etsala kwa ke dinomoro tsa ikutie ho kae hona mona nomoro yona e ntse re bua go le wena ka yona ke tle re ha re letsetsa go yona re batla dinomoro tse go di fumane o mme mo ke tlo ke di send interneteng kapo o na le ke fana ka dinomoro tsa pusela tsommo yanda na le mo tla ngwana yanda dona le tla ngwana batla mo tla ngwana ke go fa dinomoro ke se ke tshwere mohala o fa dinomoro tsa mona tsa he jwale o tlo di romelle mono dinomoro tseno tsa morena tshelela nne nngwe pedi supa nngwe robong o tlo romela molaetsa mono boela wa ke dinomoro tsa morena bo tla ba re sentse re tsebana wa o etsala bua ke panetsa tata morena go ka santa te modula setulo ntatwa hao le morena yo e mongwe wa bona fela a tla go thusa go tabela go tlo fumana na o etsala bua yanda re tla be se re tlo ipatlela masole gona e bona na lo etsa yanda o re le masole ka po mapolesa a tshini ba sa ba phakisa maponisi mo ba tirisa seso ba tsamaya ka koloi e ba koloi e ba la ke ne tile le batho ya bane ne ya kutlo tlile kgahlamisa bona o ba la tue ka koloi ho jalo nja jwale ba tla ba perese tala tsa makwanyana yanda re tla utlwa gona gantle go sebetsagala jwang yandinda bebi a wa tshowa jwale ke ke mo kutsieng ka twa ka empa hona jwale ke se ke le tsola ka se ne tshogile bana ke se ke buile le wena nda yanda o no tshile nga holo ke ne ke tshile haholo ha ke bona e ne ka tsene ka yo ke bona nda ka nna sa tsola da dolo kile re tla buisana le wena ka thoko yandinda baki hey mamedi batho ke bana ba tse motho ke na o tshile ona tshetse bophelo ba ntata ya bona maswela a se ala tuwe o tshwaisa setempe sa morena jo ke ofisi ya Thaba Bosiu ya borena ba sehloho e tla da telebitsa fasadi ya ditie na telebitsa taba ke ena mona o sontse e photho ke atla moamedi re tswa le mongwe weso nna ke mametse sealemo ya segaolo banna o mamela ka ke mamela ka marangrang go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tswa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ke tswa jalo mamela pitsaletso ya hao ka marangrang ho
www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ipapisa le Moafrika FM o hodise kgwebo ya hao. Babele botla Moafrika FM go tlobisa ntate Thabo Phakisi. Ntate Thabo Phakisi o ne a ile a hlahella Phuthalatsong mona alla ka ho ba polisa di thuteng ana se ke ha sebeletsa mme wa hae ha ne alla ka ditaba tsa mora wa hae ya mogwakanya mophilisana bohloko ha hae mme a ga re ntse re bua le yena Phuthalatsong mona letsatsi pele la maobane e leng ka la boraro la bekena ya ba bontsha hore o tla ya mapoliseng a dithuteng ka jeno mme o ile e re tle re utlwa hore na o tlile le difeng manna moala wa hae wa ngaba ona le yena re ke utlwa bona o khutlile ka difeng re ke utlwa fela hore na o khutlile ka difeng e hlabanna le Phakisi mabedi wa tswana le Phakisi ke o bona wa hae lla fela a sa wa gabile jwale ke eme hlooho ka ke tsebe hore na ke tla etsa jwang jwale ha o le tjena ke ra mo lekela ho qetela ha re sa mo fumane nnake re fetele ho ba bang ba teng e tla ke mathata hore sa leng re a hokana ke se ra tlwaetse nyaka fata ba ye kae Hota be molo. manollo ya ditaba tse kgolo tsa letsatsi le sa itshireletsa jwale go ya tsa phoso le ho supa tse ka lebellwang ke setjhaba bosiu Ate ke a leboha. Ka se a le moya sa Moafrika. le ala metsotsong e 30 ka mora hora ya bohlano Ba ke sotseng yona ka kwalo. Ba ya phelo bohle ya ke sotseng. le felle metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela mantsibu Mantaha ho fihlella la bohlano beke nka ga ga ke tanga peke ya ka re sebetsa re kholaile ka mono mamedi mo tla putsela tswa ke go fela re la tenda de pasa ka mphaga ona bua go fela re ngena de mphaga re kene ditabeng tsa go nda le mphaga Na sa. di a bua nka le di bua ka mo Ja be. O a ya selbe ja. beke nye fedile mpile ke mokete mbana a sekete Ya da. toropo ye ne a hlotse mono pela mono mo tshela mafura bone bana ba banyanyana bana uala mono ba bo tshwere fela ba sa ipate ka gila mmanne o tla etsa le banga bo dinare bana A ja bo tsala ho ja. ka go tla ba bua mana bo dinare mo bana Ya ta. ikile ke bana bo bego le bo belang mo Ke bona bana ba no ba bona. Se ngona ga o fela sende. o ma bone ba dikango se bokwa o na le seale moya se kenellang ka morago ma bone badi hatisa modumo o a sala ma se ntse se kenella jwale o romele o se ka ba ntse se kenella o sa re wetsena ke sefe ha re sebetse he o bile lekgotleng la tshifadi madi ka jeno a ko re fe o gaolela mo mameditse o motletseng le tsona Kayeno go tla tsameng banna ba babedi e leng no go rampai le khauelo sehlaba ba tla ile ka tsela le go tla ba ile ba usa ka polao e montebo wa di khakeng ka dihla
yona inephethelwa kanjeno ndadeshawo kamapaki wohle alanza afana itshela pele hayi itshela pele ntaba yanda ha bopaki bo ne bo felela ntate ke moo moahlodi a bontshitseng hore bopaki bo fanang ke mafapahloho bo na le diphoso tse ngata kapo ha bo ya hlaka haholo bo hlahang seponeseng sa tlhoke mane moo bola ba qala ka LMPS hai e ne sa tentiwa kapo e sena setempe sa seponesa sa tlhoke ntate LMPS 12 no ndadeshawo le hlahise e se hlaya e se fapane le eo e leng leponesa le re le tlatsitseng ntate e se sa tsuwa hira manne e se molatola ntate ya ba LMPS 12 e hlalosa hao ha kala mmenda deshawo kgweding ya borobong ka la bonela kgwedi ya borobong ya ntate ile ya tlatswa sebakeng seo sa dikgakeng ntate le molamo oo o fungwane dikgakeng ha leponesa porwane le ne le fana ka bopaki a re o e tlatseditse ka gara ofisi ya tlhoto o amoela molamo ka gara ofisi ya tlhoto taba eno fela ka pela lekgotla e sentse e bontsha hore bopaki bono ga bona nnete ntate he utlwang mane taba e nngwe gape ntate ke ya hore maponisa a naileng sebakeng sa ketsahalo ga ba fa lekgotla ntate hore ba fumane madi ba itse fela ba fumane sekupu ke la pompo ka ntle ho kgwebo ya e mong mohai wa mono bakeng seno sa dikgakeng ntate yanda eo a sa gatellang bopaking bona ba mofapahloho yena motho o thweng mofu o qetetswe ga gae le o hlajelwa ba ka dithipa ga gae fela bopaking bona ba mofapahloho motho a jwalo gadi banna we jwale o itseng ka nyewe ke ya ditse setulo sa boahlodi ha ka pela moahlodi o itse o bona bobedi bona ntate bo thame ho hang setsalo nyela e etseng hobane bopaki bo faneng ga ona ba reng ba bone batho bana ba babedi ga ba etsa kapo gona go otla mofu ntate maponesa a bontsha hao babedi bono bona ba fihla ka gare go diofisi tseo tsa bona tsa patlisi kapo tsa mapodisi ba itlhalosa le bona ba entseng ba bolaile mofu no tso jwalo ga wa lekana ka tsela lekgotla maponesa a lokela a sebedise ditsebo tsa molao kapo a latele molao motho ha itlhalosa kapo a fana ka bopaki a ipolela maipolelo ntate o lokela a be ka pela matlo jwale a ipolele maipolelo a hae a ngolwe fatshe yanda a ba a tikimele yena mosazana yanda jwale mona ga ona taba e jwalo ko go fela ba ipoleng jwale taba eno ga e kgodise gore e fela ba ipoletse ne ba lokoisitse ditaba tse hlaileng ka pela lekgotla tseo ga ga bopaki bo teng tate tlhao ngaka e ne e tlhatlhoba setopo e bontshitseng gore mofu o ka bue ka go bogale ka bole thipa kapa lerumo empa seponesa se beya moramo e le bona bopaki bo thweng ebile
e sebedisitsweng ho bolaya eo ke bontate. ya ntate. Jwale taba eo ntate e se fapana hore molamoi ke bo wa tabola hata kapo ona o se ya marenene a mofu ntate o lo montsha metsi. Bopaki bo ana le ketso. Bopaki bo ana le ketso ntate. Le lengwe bopaki bo ana le bopaki bo tswang sepoleseng ba di sebedisha wa ana le tlaleho ya ngaka. O jwalo ntate. O re tla utlwa la hae wela e tla reng. Ta be ke fumane hore tshitla ha o sana se o ile ntate ha o sana taba banna bana ba lokulo ba ikela ha. Re tla utlwa ha hlia o tla tafole ka face go utlwa ona o tla ba reng. Ala bona da le sa ho na le monne o tshintsi ha o ele ntate. Awelo la tula sa le kwana mophato mothawuthi a sa tsitse wena Ha o yela ke modongwe yana. Le mokufu wa nyewe nyena nta. Ala wala ga ke mo shemane ka paking ana ntsa bolla ka bonetsa la mang. Ne le mosuwe. Go re di jara bana. Ata. Wala se se molati nta se o ka ba nne. O tsamele ne wena nda le ka ba nne. E ka nna ba lokula go tlala baneng. E ka nna ba lokula go tlala baneng. Bana ba fihla le fela dinyata. Ba tla mo ekeletsa di fela ga hlola nyewe. Ba tla mo ekeletsa di fela ta. Ha uelele wenda we ke se go gutla kwana mafifi matsho. Ka bola e butjela bana. Re tla utlwa. O fumane ha o ka ya ka tla utlwa mata. Bela ba nne ha o le tho. Sana go bedi. Ha o le tho. Ka mo di mo ka hutla fela ba mo ekeleditse di fela. O tlo tshwana o binela ka re tla utlwa le ngaele jwang jwang. O tsana le tsa tsa ba ka yo tla go le ba tla bo sheba ka bothabo bo. O sheba da le tianyo ye tla ba mo bi. Ka ba mo so fa ye ke le bua nta to gore. Ma bana ka magala ya ka magala na la nya ka fatani. Tatwa. Ke ka ngomela nthoka mo. Ngomela ka mo. Ke ga e buela mollo. Ka ga e buela mollo ta. Ba kopitsa. Holo dile. Tatwa. Dadi. Sela nne ha o le tho hlano go bedi. Ha o le tho. Ke ntate mphaga yo he. Sela nne ha o le tho hlano go bedi. Ha o le tho. Ke a rekisa ka ta ke ka sa matsatsa. Ke lo di kela ka mane ka ho ntate kokoropo go gona ka mogotlong mo se ya pamere bale sa mosadi ya eno ke nga tsotse sa monga dinepe ebe ke manna ba di pamere di sebetsa ka badimo bana e bona go meletswe ke badimo ka bono e tsala mammo ke a ke mejolo ya ngata mo senju le bele tso ke tla ukwa jwang le buela ho nka nako e le nngwe ngwa a bo mpolelle ona ho etsala eng mo please burena ne rilo a rule tšhelete ya mogatlo motho ena o rifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kantse batse ecocash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mogatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mogatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na ho ntse ho etsagala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere.
Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete? Kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti. Yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit. Money when you need it. Metsotso ya rona e meraro ka mora hora ya botshelela. Hey, e banna moshu e banna haka a phunu. Ha re a le bona. E ra go le jalo ya mmabedi re hle re mathe ka lebelo re hlelle ka modu ka mogotlo re ke utlwana sepa mme re bela sa sebetsa ditaba jwa. Ntate kwa. Hey, Tanto. Seapa mere Aiwa ke go. Mosadi noka difoto matsola a go re eventa to gona ha re bua tje mosadi ka e seapa mere se kae Monna e a ipitsa seapa mere o ma polise ha ke bua lo la ke ba mosadi o lokolo. ho do etala bua o no etala bua Bare tate usupa olla wa salari aile are ho sari aduare makaranga aile mutaje ko Agastala ala ga ko pani pita buri ra padu e yana wonna wa salari kai ki se panche Ubuida na mozari akaba diriketi ka pomana ayari mo mashida mare hamun mo mari be mo mashida mara o mon tayo ai den hula wa antara dia mara kise pa ni riwa utwa kae mosadi e ile le ra ma wa utwa kae mosadi o maruane aha Munero ukidu sariara ukidu kapomana na kumara injection kumara kimori ko hale ta ko pa fera kore ka ko ne kilti salamu utama injection aye ka ya ga thoni no ya sauna ka mari pero bitete o ka go jo kan kore le kumari ha ka ro ziraru ka Oshate wonu shosara militi oshate kitwacha ukuphathe uzoziteli nyamatelu mo Hiraman Hele Unyara wala halera hata wala wiwolu je ne ipotela wachwa kama hara ushamu yeti ne usitema umera wala maka kwa mara toro ile kala bisa maka kwa mara hauso pare trate uche kala pesa moja imora wonta toka munna bora ai leo abua leo hawo leo jera usata leo Ayer fue ahí con Hasra Ashape Ashape da fora bora mire ya voy a la a visto un gari famoso para no upara con un placer para casa ahora también we do high down can sancho de casa era algo más heaven tu quiera pero Heaven Awasabira ukere wa ya dai. Wa puchanyeza. Kapolera haji anga baranga kona bathuairo. Hasa phatsa jwale o sa phatsa ka camera. Hele ngatwaka. Warana le dipati ba upara warana.
Aba ka Jose de la Paca o Pera de Seca. Cabo Simono. Que ora que participa da que participa. O procura matão. A mulher eu. A lá fica se corrupção da boa. Ei. Agora deixa com eles agora tá doida. Se mora mano. Marara vai ter que tratar com eles vai. Que você vai cair. Para que eles delícia para o tanto da boa. Ei. Ela ganhou se vai na mulher ali ter um lugar direito na nesse coisa da rana é mulher é uma mulher não como vai parar vai lá Hira muito ampau chua pela roça lá ali que não o ampau chua o so lá o tio ha ha jwala ba la na aya la la una sala jo yita la ga ya o dia le ma ni yimo na na ka yi ko ha re kita hu ya do ra kita ya re hai au si aba un loro wo ko san sa ke te le ke sha ai na ga ho pa lo Olha você podia dar uma fase de pau. Isso lá na sala do Xangana eu, da comuna eu. Acaba de jogar uma suja amarrado. Passará o muro da toada. A mulher da carreira amarrada gaure. Que se é para mim? Dwana wito kusaka muju. Anda de pau kwa kete basari le ba wale tau kwa ikana wa para kini ne kera utaya jaya pili ja ufera kati boya kaka pili goda doga ifle zaro au kai kapo utikanye Ai. Eta ngwe sina pesa weta tu angashon. Sina pesa amara umo ba kwa pare ora kala sina pesa ina rapile abale ya sheje jo desha umufahamu na konyele ana tata ufara kabero haha panje bamjela na wa yero kala sina pesa kitro kufuka je itanza tole za muhala yala wala za kulapa mabwela za tole za ayo wala kitu kari Janza tole za bolo anja utukara seza ndaje wazwana na seza sere ubudi ala bakwa senyana ngo Wale kala yo wala ko pote Hey bana mutu Allah mutu ai bizanga kabana Ewona sala mu biya horo mutu bana uno sala mu akadikiza ndi Mwane wa mutu na lengwa ula izo to mo pekola ngebe aba ukwile Anda bogora chauka ka uchumu na munera na to pekola balale mu maneno ya mutu yi nda janga watu aure ura bora watu anje watu anda kwa Yo Ai Eta ukwali tabati anda kwa Babola la o fumana o kai